Үтүкүнүнөн күндү күйөк экранынан көрөчүлөр, радионун иштечилер эфирге Time Out спортивный бири, он айтачы Николай Бестинев, мен бүгүн Үлөлибер Камелюхтере, режиссёрдер Мариена Вгородова, онна Николай Слепсоп. Бүгүн Time Out бири бу сезонга түмүктүр бири те болар. Бу анысқы неделеттен бу биге сайынгы сеткага көбөт, онан болана тайм-аут де битэхэк бериите бу сезонга. Онан бол койобут, бары күттүүнү ылабыт. 32-00-616-32-11-616 телефондарынан ыйтыылар гытын берээрин, саналар гытын этээрин доготтор. Бүгүн биги студия бытыгар ылжытты кәлле көңүл тустууга Белоруссия үтүлях мастера, андойду чемпионатын бронза призёра, андойду кубогын кахайына, төт түгүлях Европа чемпионатын призёра Владислав Андреев. Үтүү күнүнө. Үтүү күнүнө. Владислав Андреев бу студияга ылжытты ылжыбыта, олонно тикине же тух бетин тухунан сихили кепсебите. Олорунтан бу бу бириге биги же кини бу кассагар Белоруссияга көчпүтүн. Бу таздай дуттан тустар ымпыктарын чымпыктарын ологон жагын жегергенин тухунан же тух бар бу көбүргө токпут көлөгүнүн көлөгүнө оноттон бу металлере маны курдук улахан түгүлгелерге металле кайда төсөрөнөн келбитин барытын эхеге сийили кепсиге оноттон индики буланнарын билинге олоко көрүүтүн барытын эме эхеге сийили сырдатыга онан бу час устата бегинетте бирге болун аха оноттон ыйтыгылар гытын экис час бытыгар берерин сөп кесетибитин сагалыбыт бастан хантан кийин Хантакин нахан билинер агар бөдөбүт. Атым мен бем Нурбатта жаун, Нурба маркаты көтөрөбүтүм. 2-нчи ага айталлакка, 2-нчи 9-чу ага айталлакка. Төрөмүн бу Андреевтер 400 огондон, болгондон, ама каралары болгон. Онотто мен бутун каралдык биттен бу тустуунан жарыктанан Бурнашов Иван Васильевичке жарыктан бутум. Хетте хас биттен. Оны жарыктан жарыктан марамын тока Аксыз класска уже буду шатрига Валерий Петровичка келбитим. Жотон би эйигин крэддагаттан бу улухан көрдүрүлөх багыс бүтүнөн билебит ол курдук оголорго же Россия чемпионатын Европа бронза призёры болуп жибиздин олунду жаңгын олук эдер хаскар Белоруссияга көчпөтүн кас аскер дейди. Мен осколны битерет бар бутум. Это он ага сас бар болу. Туга айтты бер, он ага сас бар. Уже бар бутум Белоруссияга. Онна мен бастан ол токка Белоруссия сборунун катары каябын жарыктан бутум. Ту итколга, терсколга. Онна хаджамын эти сборунун катты билсен, каян. Онна главный тренер Мурзунков Валентин Николаевич көрөн. Иванов Прокопович менен Валерий Петрович деген. Кәсетәннәр бары Василий Петрович әйтте кәсетән бары миген аны да үткән булды. Тан уже осколны битәдә, онда нарата училищен писке резерв вәкилләре биткән. Онда кеше бат кәсеп битәре дә ул һәм миген осколны битәрә дим кәтәр нарата үтә. Ике кас ике тәнчә 5 лак. Ике тәнчә 5 лак. 5 лак, ага. Ул кайдар әйтәм инде. Ага, онтан онда бардын онда тек холобра гражданство чага ул сырхан дә хәләче. Әйе, хәбла төргән бат итә булды бу тәйтә хәйдәх. Атын онна тох хим бир наратах көрөн эдер ки перспективнай дендер бастан хим бир экелен көрөлдөр. Мен тактиян ого хаджамын тия таразы улухан жонго республика айыс болбутум. Ол хагана уже Герман Контоев тун уже битен бар бута. Энкен не сол бир экеленди. Герман Контоев. Онны кудду болар ага Герман Контоев сол бир экел кудду болар. Хим бир онна тонтостуктар барды. Хезри дудуя онна Ласица Александр Денити главный тренер ди хеджибут Александр Михайлович Ласица туго уала болар. Кини уала, кини бастыгы нюмерін хайды бұд онна. Онны мен чемпионатка олайсыз ақыт тұр бұдым. Онны мен башы оғы болдам. Онны састағы өлеген мен перспектива тоқтақ теннер училищ олимпийский резерв аңыр бұттыр. Онны мен Валерий Петрович Тамантын тұн қомиянлар уже нарата қиып бұттыр. Онны харазы бұл тоқтан сентябтын өрінен келем ардам. Училищ олимпийский резерв. Жәттен бұл тох болган жол. Эдер хаңадды осколны битерен баран. Аны атындай дуга үйөрүнө кайда кайда. Сыяндарга кайда кайда. Аннатта мен улаганлык тох нучалы ин хаңар бап болган. Кухандын нучалы ин хаңар аны лин
Тан, он на мен били результат так поломан Россия чемпионом, но голорго он Европа призера воллам же. Лихин миен рангу отер белер поддержкалан нар хаянны еще бади дядютера, он на били хого то гейм воллам же. Кими да катаре тан хакалрин хохтар, олихин ман туспахдевапун постоянно килер гитахдевун, олихин миен белерин катан белерикер хайлум муттара. Он на бен даны ари кихи эти интернаты, когда юрами поломан, вот только так и сетей, юрами поломан, килер, который вовсе это был. Только не был бы. Да, Антон, Эйльги Хелгар, Андрей Дуга, Европа, Акатта, Луханджонга. И ты гражданство, это хоть дахер бедей, паспорт, хоть дахер бедей. Вид на жительство, один эти неверные ти дахна хайлы разбирали. Он ну вид на жительство, он мир, он Европа, то столько хэп. То столько хэп, то столько хэп, ага. Он ну он у меня Луханджонга эти медведь турниры рюхис половин, а я Павлов как отравлен он. Он отравлен, он не был русто барахотравлер, а лихим миен чемпионат Европы, он на отборку дубол бы да. Он не рюхис пол пер миен чемпионат Европы, это Москва был бы ка и джаварлер. Он на меня тон вем он асас перешёл эту стуну, когда мин он на меня бехис пол бы там. За третье Европа, ходи. Европа. Полуфинал га эти Наймик Абдуллаев как отработал, олох битегер третий период клинчета, клинчетан как отработал, он тон за третье эти Карданов как отработал олимпийский призерга, как отработал молиями, ну то еще и перспектива лау ловить тенерлан тухпун паспорт на ура аспитера. Олох она. Уже бирхил нан паспорт на халу. Уже бирхил нами паспорт на обут. Он на уже галгамен международный турнир дар эти Германия НКМН. Международный класс там мастер был потом. Он же был. Он тох бастан международник по мебитере, он там мастер спорта один корочка по мебитере. Хайтанде. Мастерн он холлерин это лора мистанде. А холлерин это лора стави. А, все, все. Че, он только нанган, бен бен он рамистанде, бен бен агар хол, он рамиспекин, укурдук де бир хули, егер киндер итагалдерин ланган, паспор лаган, он там, Белоруссия там, Браво, Ланди, фантастический текст. Он там, где Олимпиада Боллера, а я кем халбан кенде, где Пекин на Олимпиада Боллера, а я берем халбан кенде, где Лухан Эчеила, Тахан, Тахсан Халар, и ты тут на капсер. Он у меня тохте на аутом. Огар Тахпуна, нерг желание лахпулам, дерг Танарин. Он у Холур на ранге тренер, Горбакалер, и тохте на аутом. Дельбей директа аспиттеревит. Мен қолуыр молодежь сборгары жаделар. Окентен тоқтава кірар Лоханджон сбору хеддавын. Лоханджон күріқті хет еркіттавын, тоқпа күріқті. Олхағана мені яғаным бюхан алтанғар енде. Бюхан бес бол олхағана. Бюхан алтанғар, бюхан алтайны яғаным. Лоханның яғында түйер бәппін. Олхен мен біле тоқпа күріқті хелерге бартығыр айдан жалар. Евро, тоқ, молодежь Европа та, Лоханджон Европа та, Лоханджон мира, молодежь мира, тоқпа сбордарген бартығыр айдан жалар. Олхен мен туғым, тон ресурсам мен бітай алды дұқ айдақ туғыла, оғы айдан білбәп оны, чүсу давап болам. Нахал бақ нұғырыс каналам мен біле бітчинларым дәл бі хылайаннар дұқ айдақ той, кетігінші алты хылақ бітайгар болады. Куба республики бол бітайды. Оны Резвангар джептен финалға тұста әдемін шешпін әчеппітім. Оны мен Улуханның білбәп олам жа. Шешпін білі өттіктен жәрбіте тобықпын тұрғыр әспітім, шейім 40 кына бұда. Онтан бір атағам 3 сантиметр кетчі ал бұдады. 2 сантиметр дұны кетчі ал, кылға ал бұдады. Оны кета 3 үйду, 4 үйду нарады Белорусия әден көндір бөппіді. Бартын көндір атан, ұнлар атан, қаян. Валерий Петровичтен жарктан хатыбыт. Барымыт Аразмин қалынауын қайыбын аңара тама каста әр, 15 метрінден кеті кірті қылыйдаданы аңара тама кастыр, оны қоқта алым хатауын. Антон аныскі күн ерім, хүнянан барымыт аныскі күн ерім, екелемі жарктан хатыбыт, Валерий Петровичтен алатты хаджыр, оны қайыр пастаян. Бұл қайықтақ бұд, қайықтақ бұд, жөй болық бұд, жөй Шой болом лай, давай жарк нека джи, жарк ты хатыр. Он тут это были арзминкал, арзминкал, бастан, бастыйка нагарат, атана там, унга там, аткастыр. Он тут кишкен ер, ханаса там аткастыр, он дыхать дивутым. Он тут белорустар наратах, тоқ балыха көрхата хатамарын тоқ тевіттір. У тебя с рождения одна нога короче. Он дыхтен бар бұтты. Он дыхтен бар бұтты. Он тут халгы, он тут қасты хал әмтенден бұл ағады, де? Он икі хал күддік. Этен балтара, где-то хал күддік хал дивутым. Антон, манна Гуриван турын таяпка тақса жүппіт. Гуриван турын таяп, күрамбарын сразу, таға тақы бүттен
таспын килдер аспита. Ол таата кажи бүккен бит беттере битте брас. Беттере бит брас. Ол снимак кэ түһэрэллэр, мүртэгэ түһэрэллэр. Ол көстүбэ дэ бит. Ону бил беттере бит, көстүбэ дэ бит. Ол хэм турун тая бэтэ ман тутан хаван кэрэм баран. Уже таата кажи дэ маран килдер аспита. Онна там кэна бит. Бастан кэ нэхай нэр бит ман атынан кэнгнэр олор ман айна бит. Энергэри баш, он не хиле. Ну хох. Сол ин хоқ бол. Ондуга бәрі ядылай, ол болып қолады. Оны ваше маны атынан неге елайыннан дейбітім. Антон көнер бүтінген найтар болам. Қаған жарып кінек бұн әбейді. Өй, қойт, білгенде жарыптан жер. Ондық түргенек әмтәбеті де? Аха, вараз 5 минут ауып бата керіп, көтір көнер әрпті. Дөйтік бұғыры туран таяптен әлбәқ кәпсән нұр оқытарғанар де. Көтік тағаны бейіға сүді күстәк, айылғаттан айдарылақ, әмчет кәлем бар бұд, ол құлды көттен бұны Алина Кабаева, Георгий Балақшынна, тоқ парте, олимпийский чемпионна, Чашына, әлбақтар әде? Әлбақтар әде? Әлбақ кәлем бар әмтенен бар бұттыр өтінен кәлем. Оны білген дағана ақтылары ғар кенегетін көрбе пұлақта ақыт, ола кенегетігер ақтылары бар. Қайда құрды түргендік, бұл олимпиада болары тұрдағына чөлдерігер түс біттірі. Жағалғы, онтон? Онтон нүккендер біті, оны тәптір айынныр бар ұры атынан алық көтеті. Олақ үйден тей бітімді. Әнді кәл бітім, бұл салдан кәл бітті, онтон маңайынан кәлемі ұры дәрік бітін ағаладық бітті. Оның сағаламы декірген чағасылыққа көйен олимпиада келбет ақ бітті. Онтон тұқ, екіденші тоғысылыққа Европа мескілесті ағамын. Аны тұқтаға бітті. Енді әр бағы дебітін Өнергөл бақ күтірге тақсар олық, хүппет онына. Тоқ бар қамын олар тағыны, тұғу өте қаныр олардан қайылдар бітті. Оның күн атағын тоқ бар әмпен әмінен ең бартынан қайы кетеді болтырағылы дейді күтірге. Хубы-хубы таққа тұрыр, алталы, бестейін, штука таққа тұрылы. Еті медивет турнирін кетенші тоғысылағы көйер бір әтті күтірге лағы дейді. Европа ше дик бәлімнен мәккәрәрі бар бұдым. Күтірге емінен тәне әті таңын. Олхен бұрамын онына... Анан тұрта туақ батты. Олық бұ ерінгер ерділі, олық ғыдды-ғыдды әдірді. Ғыдды-ғыдды әдірді. Олық қатан әдін қамсаппат қаябат, онтын де бұ... Шөйдік хиппетін кәндәдерінің тәйелдер бұдды. Дер күнді үстәйтшілер, күнді көрәтшілер білігін Сатурғы әменен қылғас тоқты бұлға бар бұд. Ол кәнеттен кепсәте бітін салғы ұқпыт. Қаната тәбет бүгін бейін студия бітігер Белорусия түрлях мастера Владислав Андреев ғылдетті олар. Өсі түгіл үтіе күнінен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі тайм аунс партиында беріні бұл әфірге көрәсістелер оғуд. Бүгін бігі студия бітігер Владислав Андреев. Қылдетті оларор, кәпсетте бітін салғы бұд. Де, Владислав, Пекин олимпиадына қайда көтіп бүкін кәпсәтін, аны бұлдағыны Лондон олимпиадының еніне болар тұрдағына. Де, ағаяқ, әме, ұйқал бұдың кәніне Әнчугас кейін, олық Аған Кәрейті кейін, Валерий Петрович келіме асап, бұл Белорусияға ғыданде, бұл автокатастрофаға қомай оқиын бүкін сереттен барам бұта, онтон болдағына. Жа, онның қайда қатай, қолы бұра, бәлемін қайда қатай, онтон те Чугас кейін соқ бұл бұта түхе, бұл оқсулақ бұл бұта. Мен оттон те Валерий Петрович барын тоғаты. Бәем әме ұлқандық трамбалына алып бұтымде. Те европейский егірі еңкәнеттен 15 жылаққа тоқ мейрініне ханның тағара әспетімде. Алуштаға жамын санның тағарын кәп әспетім. Антуамын кәлемметті тоққа етек деті август үйгі болы. Ханның тағар бұтым әп. Антуан сентябқа кәлен ұжы кәлеммет Москваға әпірәселем еппеді. Әпірәселінен марамыд деті балтырағы көтігі күсіне намарамын ұжы үйкі бім болы. Әне намарамыд ұжы аргайдік дәркін ағала апыды. Ная бім болы. Күдік сағала намарамыд де январға тоққа бар бүтті. Медвед турнирер ең күттіғы бүтті әміт. Разы. Оны туым үлім тақылады тамантан өйәдері күндік. Шөйді бар азар бұққалы үлік болық бүтті. Сентап кәрі әпірәселінің бүтті. Олығым білі олимпиада чүгі хатайын емі дәрік бүтін ағыламыд. Белорусия бар бүтті, оны өші бағдыз бордына хаджамыд. Медвед турнирінің енәрі
Валерий Петрович тан автокатастрофа тебе хан калды. Он на конечно тохп кихало дохпутна эрибитре, он бит тренер Кираман Дмитрий Евгеньевич тренер Кирамаран этер бовладик тох ман милисетери хартлар Валерий Петрович хаяутер эдилдер булай. Он эс хаяутер эдил, он харазикстанер битре, милисетер он Андрей Владислав, да, Валерий Петрович, знаете, да, знаю, тренер мой, это надо приехать, опознать, как опознать, что с ним, все нормально, да, нет, надо приехать, опознать, короче, туда Петер, надо приехать, опознать, но комунам бренстах, понимаете, блин, главный тренер Иван Михайлович, там, разы, мне никогда в основном, доктор, мы бэм, мы там не масно, бэм, мы там не Основал Рамадикен, Гастан Тибипит. Он на Тибипит, он хуга, это Аллах Хатар был. Аллах ты потребит, но потом куда Хатар, где куда? Он на теме. А там уже Бартон Эрбай, где-то он Тоску, Тоску Тибипит, то он на Тибипит, он на Аллах Тюнгерлы. Он Бартон абсолютно расследование и толерит. Хотя вот он только он сантиметр, то он Бартон. Когда авария его будет не бартен бервекель дарит. Он ну бервекель барет для барта он тулахта ты тулахта. Он ну ходил потом то он каямрам это уже хая это ну уже медведка то стопа будет уже ман не котен каллах пить. Снегар хата еще и какие не барта еще дик хакайре таволлере ведь не барта тох пар ту документация та ту билеты барта еще бай только мадик ман не каллах пить. Итим маған Лондонден рисе бидим Рио-де-Жанейро олимпиадада инне булади. Онтан буланы ол олимпийский циклга эн холобра икетенче Вонюсолга Тбилисига үрүн кемес призер булади Европага. Де? Европага. Европага онтан эгилигер буланы икетенче 14 жылга андойду бронза призер булган Ташкенга. Аха. Онтан буланы дети икетенче 15 жылга европейский игры эти Хинчигашвилин Мандак айдан сан биенге куратыйтын улдан калат те. Онда 2 нулга кайнеш битенде. 2 нулга кайнеш. 2 нулга кайнеш. Ая бирема хабыны кенете оксуган биенге. Каян хабыны. Онда ити олимпийский сыйлыга лох үчөйдүк тустай деп битенде. Ала ошо тустай деп битем. Онда мигин ити каяптыры Польша турнирге барда барденнер мигин яхан төттүр атап тур. Онда би хам ти мигин хам главный мир демин яхан төрөк мен бар бап булам. Ала он уже 6-ын килен төрөн. Олихин каяваккан. Тон төрбеппин дир бу. Онда ити ивата бу буппут. Кишива это главный тренер, который он кем-то белого глаза пытай. Эти хива это волан хаян нехиле, тон бара было качана обязательно бары канада дир, то калтон би качана то хуньи виде. Он не калтон би говорим, тон то хпун ханну нелер аспити манна. Изик ханд кисиге? Это кис кисиве ду, вес кисиве ду вола. Турок тен кисе хаджаман, турок басты гнёмерен кисе кутта кисе хаджаман. Конан таман хай бупар кини кабутай хаман охтон чуспиде. Он не блин, он крк на обда. Он блин, куспинен киллер битем. Он то не мен дальше туста хаджам. Умстад даман забиганил, он стак пойми, он сандам тюха обда. Подвывих пола ларет. Он сумка дадя на обда, то ли он блин подвывих ман така ларет. Он то кому тура мами не мик стен киллером рам его каст на мис битем на. Он то был ана ти мен ту хабар хаджу битем. Монголия обу бита ди, битек. Ти сумер дик урахти. Олон на булана бир чеба тоста хаджанган ти финалан арагар гуйдялын тибес битинди. Гуйдя хатар бутун. Оларын олимпийский путевка дал батаган ганан баран. Ити кайдагар ити допин ити скандалгар хаян олоғуран бир путевканы Белоруссия бер биттире. Ди олсыл. Онна булана ким барарын Белоруссия бейте байарар дейм бобута. Белоруссия бейте байарар дейм бобута. Онна булана Лачынап ту, Андреев ту дженеде, де? Ол онына әнті бітін, манна жүгіскекі хаджарадын, оларын оны істенген ән Белорусия әті бітін. Де, оны кәпсәрі. Тоғы бұ перекетка бол батағай, онында тоғы бұ Лачынабы барарден бағар бұттарай. Тоқ дженеде, де, барта лицензионный турнирдерге ән барта, мен анаратақ тей дамды, дәрктан ған дебудым. Он илимин бир улева пола, он не, бевин карстана хаджамун хайвин практически бир лимин нер тустар этим девкут. Он ну хаджамун эти турнир дарга барам мин Монголия был бука баран тун кемиака ком чокот ранкал бдем же румынга, тегуде уйба ваня котрал бдем, он тун кел бдем кенне бите турнирга тухтен хаяв тралачина парадевтра.
он мен барабын дегендер болам хим бир баса мен барабын бир кикете беринген көрдүгүн хим бир он кийлер мен монголиятым келетим катары монголиятын көтөн келебин бүгүн он хасыныгар же ланны бир кике бир хатаптыр хориян он бир хатаптыр мен акастан нам жооп бир кике стоп ол үс турнир гитарлар бир хек турнир гитарлар он бир кике бир хатылдыр он хо мен стопым бехер кетен келтим тадан түнрарна неделе бир хе давай бир кике кайямын айдарсам мен туступ атам он Оно лачина кайталау то барларын. Окэнниттен бүтек тотун уже турнир чуга хавдын кэнэ мин барауын дей болан. Барауын он лачина болок тоста алама хаджер, болок тосту апын, пиркеккала апын, кая апын дей хаджер. Оно келем киремит главный тренер, катар глаз, катар глаз, олором мэр элиту тос пупут. Очалогу кем этэй? Лассета. Лассета, ага. Оно элиту тос пупут лачина аптын, давай хаякаден. Короче, лицензия каланы пиркеккалы уйттен. Үйіз турнир ғандырып барыр ден болы, лайчынам ола бар баппы, мен бөлемі мұқ, готын, я не готов дейлір. Олеген литутыс бұппыт, мен баддақпына даңын лицензия бұтым дейін, кәлем мен перкикалықта әдім кейінді кетір. Оның үйден үйіз турнир ғаттан ол бадақ болам, лицензия бадағым. Олеген, қайық мен лицензия құқ, оның қайыдығы құқ болай, маны сақайры кәлі алам. Оның жартын артық, Нараттан эриендер ыңыранылықтыр айдап түрі. Уже лицензия кәлі, кәлі кәлден. Оны харады мен көтін тиемін. Көтін тиемам уже жәркпін ағылыр болам. Оны әтөбін лашынапқа, оны кеме қалайсы сауна жыды көрін өз болы. Давай бірге кілікқа дей болам, олимпиада аварыға. А, кемен лашысын, конечно, кемен лашынамын башы көті әдер, әті мая лицензия дейді көті әдер. Оно хайдақын ехін үтік от хайдар кейін ол тренердер әчі ғаппаттар, ол әккер тәдемін ол қаяваттар. Тұн кейін қалық жүгі ғаппаттар, қоттар хайдарлар қайылды. Дәріккен дава, әсқақылыққа әнде атым ол кейім ол қот хайдар. Оны да последнен өте неге мұттыра, хориян тенеген алыр өте қазуыца. Оны главный тренерін қасылық адной ай сүйте алыр, ол лачынып тренерін кітара. Үйте алалар, онтын тоқа пандейнік кетейен кәлі, онтын вторникке мен үйте алалар, онның бастан вторникке болар дейбіттір. Тоғы перкейкені, вторникке оланлар көхірі әспеттір, пәтінші айдыңыр. Пәтінші атын көхірі әспеттір, онның көхірін-көхірін кезеті аныз күні, нәжелені ұғады, оң күні ұғады тенеге мұттыр ағадыған, ұғымайды. Түмігірк кесіп тугу состав это аспектр. Битте. Оно бараллара көп кара қалбыз өте, болтыран дейлен, тоқасты қалбыз өте, кені дейлен. Де, ол кәне ән тұстан бүттім дей бітін, де? Тұстан бүттім дей бітін, манна ән жокуске көрат сүрін тренерінен үлілейі дей бітін, де? Шөбәті үлілейі жаңын, мен қаған әрі еген ұлысаға сөйіп бір, икетеген жақасқа ұл, мағ Белорусия көңірі бітті. Оны қайдағыра, өсті де түгірі әтәддәқпін, түгірі толар бұда құлдықпін дейін. Оны Валерий Петрович түгір халғы қаянда олимпиадаты еқтәқпін, тұстықтақпін дейін. Қайдағыра бар бұдын дейін. Оны қайдағы кей бітті дейін. Қатын, кей үлілі еден бір тұқпы ол ұрғыт тәйдаған, дәріктен ағыдағы Постоянно бәйін дәріктен қая хим бір тұстарың болы, тұхын тұстаған хим бір Қайда бүтәк түн, күдер хашқа мейін ордың жер. Хетері тұстыға тақпын, точка тұрова тақпын, қаяуа тақпын жер, мейін ордың. Хим бір дәріктен тұстың дәріктен тұсын тұхын жер болай, жеркенім. Оны бойым Андриян постоянна мен қаятшы тұхын жер, түн кәлін қайыр бұ. Хетер тұстығы Түн результат сетейен қайыңды қансавары қынады әнден. Оны көйен барды кетті бары, жеке кәдіне? Атын ол ған ұжы тоқ ба, әдір кей бадық боламын. Бары кәлі әдірге оғылырым ұжы ұлы қаттар, тоқтар, өлеген туғынан кәсістен барамыз, ұжы әсеме ауын кәдірі бардың көйен бара өттен. Ұжы олимпиада ең болар жүгі хауыды, өлеген оны конкретін Тоқ бар жборға бардығы әджаммын, түн жаным чуғас болықтарына дейінмін. Еджі барымын нарата құлып ұпыс, мүскеге. Ана ата қочана өте десат, ұсқуыла местеті кәргенгер үлі көсті бітеді? Ата мен кәргенім мүйіс оғылақ боламын. Қырам иккен ара болы. Қырам. Олеген кәргенім оғыларынан дәріктінар. Мен хембер жевер, постоянны оқпын.
Олен кергеним кайыр. Көрөр. Олар үйдер, агалар. Дисаатка жок кепсеп кетимисте. Дисаатка кепсеп бит, осколны кепсеп бит. Бартын но катышы бадык наратага мекемелендер бартын тун устройга мутра. Бартын каямыт кепсетен. Олен осколо үчүн чугасете жептен. Олен улухан күһүм төйүс класска бака тоннаңга ти унаска ти бит үйүс класта буллай. Олен ки пастаны жеретибит. Антон уже билген кенники бугулга бета хаттар бу туре бес класска бета хаттарат. Сколте так дисака тахар болуп жоготун. Олен онна эсе куржоктор баалдар, онна барта кергеним кайыр. Тахар жер агалар барта. Ачаны улук этергалы сыл хылдан ана толроо болот. Токта арыжып бат. Бар чугаш жонун аттыгар баалды. Атон нугул үлөлек так улам. Онду була профессионалдар. Күндү истечилер, күндү көрөчүлөр, бүгүн биз студияга тигер Владислав Андреев болуп жетти олорор. Бирген бири бит экис аңарыгар ыйтылар улан. Сагылык бот 32-00-616, 32-11-616 телефондорун эриярин, ыйтылар кетин бирерин, сыналарыгыздын этерин. Эсетөгөл үтө күнүнөн күндү истечилер, көрөчүлөр, эги тайм-аут спортивный бирини көрөстөлөрөгө биги ага сефирге билебит 32-00-616, 32-11-616 телефондорун хотору кеменен ыйтылары ылан сагылык бут, ол сөлбөк кеерие турар, оларын тубу ыл жыппытыгар тылы беребит, ага биги ылана жету хахитти дебитте, икетен бу Токио Олимпийский сыкылыгар, жа онна Энтоннан келен баранган икетенче вонагы сылдакты да Каспийскайга Европа чемпионаты Дагестанга бол бут Европа чемпионаты гар же бронзаны ал бутын анан же көрөхөр ол видеоны Третье место на чемпионате Европы занял якутский борец Владислав Андреев, выступающий за Беларусь. Он начал турнир с квалификационного раунда, где победил Ахмета Пакера из Турции со счетом 6-2. Затем выиграл у представителя Украины Армена Аркеляна 7-2. В борьбе за выход в финал ему противостоял чемпион Европы Георгий Эдишерашвили из Азербайджана. Ему якутянин уступил со счетом 4-1. В борьбе за бронзу Владислав Андреев выступил против чемпиона Армении Миграна Джабуряна. Схватку борьбы из Якутии выиграл со счетом 8-1, став призером европейского чемпионата. Позже в интервью Андреев заявил, что победу посвятил своему тренеру Валерию Керемясову, который погиб в автокатастрофе 2 года назад. Бу курдук Владислав Андреев төндөн келен баран же 400 олимпийский циклгар хыддан бронза медаль алды 400 төгүлүн деди курокти кайда касыпты отети курокти тун гарканды касыпты андыр гарканды касыпты эмне ханга мен 2000 тамака гына мурамын сага келем мен ичи туста жаун оннотон то яан төрите туга он бем даганы туга эдер кеводок булам жүрө уже он не отут пиддакпын она отут пиддакпын она янты херен хаянты киши батым бар бутум она глахама главный энерг желание лак булам достор результат кадыр энерг желание лак мун токтакпын олен бутун киши битим жеддик кайбыла до конца бартын киши менде результат алып бутум жетон былдырын экетинче хүр балаха бу Токио Сүймерди курактыйдер болар туп дактырына. Де бу хоторокка менен бул онда барары оңосту тартак бутуна аны пандемия болан кал. Де. Ити төө оксулар болдан ийге. Пандемия тун мен ана бар осту булак жаным кыратыкта болот. Дух дакту мен бу тока январь битегер коронанын эжал бутум же. Жама ил үчүн жана турнирдер бутунине. Быйыл да? Быйыл. Семьяндан бары кетип. Даже оголорум эмеге кетип турат. Баранды жеп же хатамы да жеп бут, онна Турцияга эти Узборга барык патренине ри шой боламын. Ката барамы тест туттар бут бут. Онна хогата мяха кадыр бетага. Мяха кадыр бетага, лен те Узборга Турция Узбор намыр мут Минска экалам баран Узбор ас бут бут, бир Узбор онна харазы турнирге баран кеси бут. Ол ен дух айдакту эти кешпирү кэкэн тун восстановление кохама улаа бут. Восстановление кохама улаа бут. Онна тон
тун мияна бар тун бар он тун болу бар уже тун сас текал бита болу ян тун. Ото арай арай былрин олимпиада кос батах болун он пандемия бол батах болун эхен агар хайдах болу эте. Былрин эбита болун арай атун болат ур тух олхана хин тун шей бола дарк бутан миргем баран тустан каян. Тогда нормально то хнак пути, но то уже схват калорий, то восстановление мне нормально это. Он то блигин кален уже восстановление мне нырты гора. Сашин бит тайра бити. А, сашин бит тайра. Блигин сахан, а тут тюдь дима. А тут тюдь дима. Дера биеха, тут эри дилер, бастыка и ты не лыхаин. Алло, алло, дараба. А, и ты гын. Ага, и ты гын. Ага, будет. Передача Атая Мавут в спорт, хой кусан он наргатилебен. Он мне Николай Гавриевичин, гитю кютен, кютен будя кютен, он мне гене мнение тын, гене рассуждение тын варгина. В небу дойду в дыру лохан Евро-2020 футбол Черкесов команда Татика Транхалади. Он мне для хайда хайда качнула УЕФАТтан в Евро. Он уже эн сага продвинутый идет со спорка хоку не говорит говорит иди то хочу не берет то хочу берет говорит когда бы только берет для участвует да только берет для вот на то какие они гони по России футболисты карен а я как всегда все махтал все Ариен Калин а то дикки 0-0 а то дикки 1-1 номер дернен а то футбол чахан Владислав, интерьер гинда футболу, курачи гинда? Мулаханды Карбайпен футболу. Чемпионат мира, Европа, курачи гинда? Ох, курачи муайна. Оттон, Россия хомоях ен коттор бута, топи еге тухта дирках бута. Итин не болда, ана клуб тарабе, эти спонсор дах болалар, блин, холовар Газпром, эти Зениты спонсор дыр. Ини курду хаспи ди клуб спонсор дах, олан тон бол ана хамнастын алалар, онан болда ана тубриген. Футбол андай дүрдінен бастығы нөмірдің спорт, оның қамнастыра табу чоғы спорлар. Тут қайы тәкі қоқ, оттан аныскығы үшеді күттіқтір әрден әріне қалауы болдай. Сөп, өсі бір үйтіні лабыт. Алло. Алло. Өте күннен. Дұраба. Владислав, өзір ғыдақ бұлдан әрдемейін. Бұл жемар Тогда не стивил дим, тогда я вка эмтемисен тогда, да? Он его эти я помню, дим я его курака, а фанаси Сергей птенки его баре. И мне идин ниги просто эмтирги. Минкергеним таха так когда мне мюзик термил беккелер, о бкты баран, ирингем баран, хаян, ангарда усанды бадер кулганам бада. Он обычно мне дисина вообще без помощи не видит никак. Он у фанаси Сергея кабрионгар бадет. Кибит каранын эмбелип болады. Көрбек. Көрөм барын, көтөр заям мында дем барын. Ташкын расыт. Битте да деген хал. Бу кеге жооп болам. Битте да өлүн ди доктумун. Этемен я фанан Сергей деген хөдө брашка. Сөп, мактал. Эсе бири тин лабыт. Алло. Алло. А, үтө күннән хантадыр ди. Та Николай Бешкин тени итарына бу да. Бу хибрин Эйин деген аңдыры болды жанда ол кабит туу өлбөчөндөр тогору бу жанда тогу туу ыска жүгүн кине көлбөтө аха калганын деп болду. Сөп мактал. Аха. Сөп эсерин ат 2006 ат 2016. Де там тохт эте де Афанасий Сергеевтин эми эник уңокту татчы бар дейте, аны эми эмтир дейте. Ол тоттун Шуи була, инди чондер холбор айдырлар чондер элбахтерди. Тоже тер элбах ки инди гарахтер кошер булу, батта инди билбак кайдер батта. Тон турун таяп бити ученикттер болу дияны уйм. Инди рогал бах ки баран тон кайир этеди. Дарктан аллар кайир уйрен хатыллар эте. Сөп онтоти дигин аньютун аньюларын бу өрөбүлдөргө биги кепси бит, көрдөрөбүт, ол курдук субботага, онны өрөбүл күнгө Костюхтера окурдук субботага 4 часттан 7 часка дылы ден мен билебинен он ари сөрүк айбидин кенеди онтон бул өрөбүлгө 12-тен 5-ке дылы болар оны булганы биги бастыгы күн бу арадиянын үйү тугунан час айы хобоно хобоно кеп сыйып бит онтон 2 күнүгөр баарлык кисилери биги 12-тен быстала хох арадиянын үйү кеп сыйып бит онтон күн экранынын үйү 2 күнү буга субурутчу көрүп кылынса Онна, бұйыл
уратта диен иккетылынан көдөрөктөрө күйөк караандыңы окурдук Якутия 24 каналга нючалы комментарий дактаксар. Степан Пасильский кепсиктер. Онтон боллагына бу сахадыр этне кампания күйөк караандыга жулустан захарап кепсир. Онан боллагына этергелы нючалы хахалы телевидениенен көстөр. Оннаттан сахалы радионан эме истехатын сөп. Отту масты айылгага хеддер боллакатын эбетер хандыра. Холовара жигаттан жигатта хагар үлөлөр боллакатын эже этергелы радиогатын холбаты уттаны, телевидениенин холбаты уттаны. Баратын биле көрө хеддехат. Оннаттан билет эрендамын. Биһиги бу радио бут инстаграмыгар бүгүн викторина таксыга олонна каятарда кыттын бу дыгын оюнчуларын кыйлактарын онна призёрдорун тайдын олонна кыйбыкка биһиги бу Макс Пауэрден бу холобора спортивное питание магагынытан биһиги олуч үчүгө сертификат оюнчулукпут онан же кыйбык кийде жарыктанергер бертехай бириги сүйүгө онан каятардаганы Биги инстаграмдын бүгүн кийрен көрөрүн болгоярын. Эсе бир ийтини ылабыт. Алло. Алло, жүгүнүн. Жүгүнүн каттар иди. Ойслав Андреевич бизде шиге бу мен прямой эфирге тургат. Ону мен сен вопрос тактым. Дальше тур бланагы тустарду, тренерской дуду, дешат лидер дуду. Мен скрябни нахын баш дуналдар бланактары. Сөп, жәрі, әлбәкі кәтәспеті болуы бұл үйтіңі, жәрі, Владислав. Отан, дәрші тұқтен. Пока білген тұн точка тұр әлікпін, бұл күйін ғалы кәтәғәді дәуін предложение келбіт өттін Белорусия, меға. Олеген тұн бағар хатандағаны тұққа Белорусия дәрші қалық тақпын онына. Оны тұн тренерскі өледу тұқты, оны тейдіқпін өрі бұғарық тақпыт. Антон Нюргунский рябін бейбілер бетіне халқы дұстабын дейбді, де? Нюргунский рябін настроя күстәк. Он был бы сюда на никитин все результаты дрюдем тбм эреневин он на том тютренагин вот табалы бикернев андрей тютрен нюргунскрябин уже кин нюргунскрябин алтон беш киле алох кине тох тун лидер конкретно лен кине но дальше тустар где он ариан тютрен ба Россияга албетте меслеспит ул бут андай дукубан хайна Белорусия кошпите же кошпите онна быйыл эриген турнирин кайда. Этергадылытын кистабака така эйген холбу екалдагади. Батта анды курдукти халгы кине эдер буллагади. Оно кине тохти ханыгыны, хайдак тусту ди ханыгыны. Кине тон бәте перспективала эдманны игро Россия эмес лахар тагади. Алхин результат кадыры ди ханыгын кине. Шөйтек настройка алмай нәрен ады кене, оны ұлыған көбі өркенші студиян ады. Ағайықты тұстан олығын кене результат ағылы дейін. Күнді көрәшілер, күнді істәшілер білген бізге қылғастық тоғылға бар бұд, ол көнтін кепсетей бітін. Сал ғық бұд. Күнді көрәшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне беріне ағаға сәферге көрі істелер оғы 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан саналарғытын әтек қатын сөп, ұйтылырғын бері қатын сөп. Бүгін бейгі студия бітір Владислав Андреев ғылжеттір. Сөп, Ариан Тютерин тұңылған кәсетті бітті. Өтті білген бұланы Ариан әме видна жительств болан олды оғ Европа түргетігер, онын аңдайды түргетігер көттіргіқтақты. Оларын олимпиадаға барар туға қоқты, бірабы қоқ. Жана білген ұлыған көдірі үнады бұла, кенеға? Оның ға, кене білген ғаңа тейбік кейбі өтінен бәтін шөйді көдірі үнады. Білген қолу Европаға ән меслі әңкәп іспетеуді олын, білген Европаға таққан бәс болды де. Оны кене результат көдір әспеті олын ұжы түн документың қолыры ары етепчікі болады. Ары етепчікі болады, хен нараң түрген болады. Түрген ауыз болады. Білген кәтән көрелер болады, қайдақ тұстары бітеден де? Кәтән көрелер. Кәлі кені хен бір кәтән көрелер болады. Нараңғыларын дағыны бәлірі қолығыр болады дақтыр болады. Бәлірін олаттыра балылар болады. Бұл тоқым ол жүшкен результат көдір әдір дегені олаттыр балдар болды. Оны хем бейір олтағанан қолу бүтірін арияны ұланынар білген түн кенеттен ұлыған результаты кәтәлі. Олығын білген қолу оңыр аспеті өті олымды күмоны өрі түн қайеті болды. Дөтін бұл ариян түтірін бұл Иван Ереген түрін ерігер
хайда курдук тусубун көрдүбүт. Анан бала эни курдук хыты кимилактык туунагана хаятардаганы Европа андай дүмөтөрүн ылга дүмөтөрүн эбит. Ондон анда олимпиадага соттана выпылат. Ага. Де ондон де Беларуси атындай дүттөн тустар де. Холбура кайдагай. Ондон бу Элбек Пая бияха туктар баалар де. Холбура саңа легионердер көстөн эхеллер ара-сара дөйдүттөн де. Румыниятан, Кыргызстандан, Урут Таджикистандан тусталар эте. Те ара-сара дөйдүлөргө билин барар болдулар де. Урут Казакстанга баралдар де. Инде түгүсү берин эте. Холбура эгинехин бир этергелы кимде анын кетеген алып баплады. Батта үйрүнүк те көсүбөт. Анан бул аны түгүсү берин эте. Холбура эдер оголорго. Мен өте эдер оголорго токчеме хебелим эте. Тамы главны тулур бул. Мен бир туура дойдуга жакын анкелер кетер постоянно сборга жакынады. Холо главный тренер, старший тренер аттыгар жаңгын хем бекилер. Тун мана характерында алган дартанган каянган. Билин уркогудук бота колур. Сбортанс борга кырыкта эттен кырыкта экелеген дем бота. Анан ратак билин закон бар тулар ен турар. Анан ратак ну бар практически ан тахаж кынады деп күдүк. Анан ратак жаңгын дарктанган тустаган он ол кайырга та дарктанарга тустарга тохтем этемет. Унер большинство тун бары үксүлөрө деп күдүк. Холо энлик бардакына барам-барандар Опсай массаны кытайжатылар. Та дарктанылар, дарк битте бара алалар деп күдүк. Оны болох так булай ки анаратыган уже ответственность лангын тийдин уже көстүн Алатайн республика атын ататайдер ки болганы колу ататайдер ки нолгенен кийлерден таханан жарыктан атык так эмети баягын уран баягын токун бартын берин турганын онна ток энергия бак болай анаратык сабылазым анык анык барта Лохандой дойти дахана, он болор баса булазма, туго энергия бак болор, он на чем боли умантан тух пар жангуттан тренер дергиттан, инди бику таяган болай холор. Олихин кимде кадбет, кимде билбет ямараннар холор, баса булазунга каяннар баралыктар неп. Так уйледи, хайи, шойдер тамака, инди бику ду олихин. Шойдик, онук саба лазунга таддым макка, ба хая алтыс баккара эрегит, баягат күшке, жарктанан баягатын көддөрөнгөт, эдер хаскытыгар, Улухан результаты сирияңа бейек қынады деймін. Фанат бұл ұқынады деймін? Фанат бұл ұқынады. Режим тұтуған. Режим тұтуған. Режимы тұтуған, қаян кем. Осы масының күттәді баққарары, осы масының тұспы барынген кейлер дәр әлбіқті жәріктен атық тақын. Жәріткен ұрын, жәріккен еттен қалан, жәріктен аңыт, бәғын маны көддір атық тақыт. Бәғын үші өттіттен онына бел колой результат көрдүктөн белсе белер иши болду. Онтон жиге гынын туна кепсе. Аха, ити ман кепсе, кырды кепсен ар бүтүнди. Аха, үс оголакмын дединди. Аха, кимдин аттактары? Үс оголакмын. Үс кызды. Үс кызды. Он тун бастык лера. Аха. Кини иктинчи тосулла катырабыт. Билген уже 12 лак. То 11 жерде 12 жерде билген абуска толуктак. Он икискигем лида, кине тох алхетан толуктах, тунак тяпка толар. Касылда агай болот, э? 14 аллах. Аха. Дере онна? Онтон билген хама кравыт күсүрша. Мен иккен ардах. Кине тун он кай үн толуктах быйыл. Онасы. Эти барта металл бутылларына битти. Барта. Холо бастырын эле бере кеме. Тегенче 14 ке мир медали берген, тегенче он алыс. Төндөн келем баран. Каспийске келбей медал. Ори агалат, ори интерегенме айттым хылларын. Ону ке битти. Металл бутылгар огото жүрө битти. Огото жүрө. Сеп, бияка эридилер истехайын. Алло. Алло, дарабалар. Дарабо. Бу салдан дисинип деп нашиби көрө көрүш. Же, ийтиген. Әдемі маңық шуе береді ақпынша. Бүйте қолығыра сақаларға наға шуе бұғат арды ғыты жән бар. Маста арды ғыты құды. Тәбілік маста аңы наға дақтығы үйді әбет. Оны де білген бұла бұла жыққа самай бұл ғана де оғыларға самай шуе туақ ол бұл ғанса. Оны бұла атақ бұтшыңа, сес бұтшыңа, үлі бұтшыңа. Оны бейірі шуе жән бар, керім бұға бар бар. Мен оны үйті тұғы пропагандалы дарие үтінік тұғынан оғылық күн әтшей дәкіне әтті. Оны саразы патиянна тар әті кәйген әті бүтін андай дұға атырыған олық. Әппетаға жеңі. Оның үшін бағыты үтінді туақтан алақын оны. Сөп, мақтал. Өсі бір үйтінің лавыт. Алу. Аха, дұра болырың. Дұра бол. Қантар үйтін? Қораттан. Үйтігін. Қолет үйтім.
аспит ғығы бірағаниктарына қонына ұбай бар бұл адикқа негетігер бүксетігейлері жекерген егер жұлыс орғаны ұлға негетігер әрәлі. Сәп, мақтал. Мақтал. Аға, онына қолыбырын әттен де бұқылыбыр. Екітігінші оның сәтті ғылыптан анар атақ Белорусиялар оныр десаққа асқолаға ғаджалдар дәнті білген қолыбыры. Анаты халқы бернелер ду, әбітер қайдақты оғыларын. Наратах Белорусия халқы бернелер. Яна олар халқы олар қотты. Халқы олар қот, наратах қоттан тоқ олимпиада кандидаттан барды тобы харлықта. Уже тон предложение ки бите. Оны үти билген олар да аны тоқтаны ту тон олар и тақва пола һәм олимпиада нине. Олен олимпиада кандидаттан но тоқ тон қайдақ болар тобы кабилді бет. Ан тохта яне теркам хоқонун натак көһүн барам мутатан наратак диен басык такпыт. Сөп, онны эн булданы Белоруссия бу сахалаттан иккис кигенен де, герман кантоеп кенеттен Белоруссия үтүлөк мастер болду. Болдун, онны Белоруссия чемпионаты касты кайбидин бул агаганды. 9-ты кайбидин. 9-ты кайбидин де. Онтан медвед турнирин. Медвед турнирин где-то Будуганда бадын де. 5-6-ты кайбидин. Сөп, оннан бу үтүлөк мастер болду кадар Қолар Белорусиядан тоқ көрілдері, түәме көрілдер тұ? Түтелек мастер болуға Белорусиядан лұхан тоқты көрілі бәді. Акция олары де? Ата, акция олары. Білбәдің ұлағандық, үйталас патағым да анығы. Сөп, онан болдағына де, тұн кәті әуіп ұлда, олимпиада кәнеттен халқы тоқ бараны ерінде білдер еппет. Оны түн еяқы ұлық түгі бағыр ауып, ұлық күсті қананы, оны сетігіне, сетігіне. Оны мен көрдіқ біне тренер білетін әбілі көрді көрді де, манны өлі жетенген. Бәйім тренер үлетін әбілән, шөй бая олар күтті үлелер. Кейі тұн бәті дағайдар, тұн оғыларғы бәйін қолығы бұялақ үлелән кәлбетмен қолығы үй балты ғыл тұстуынан жарықтан. Уже он тукам опупым бартым бұл қолығы бұр, атын ұтын оғыларға бұр аттар бар, тұн үлестер шөй ба олай. Оны оғылар манны құлатан результат көтдірілерейін, тұн шөй бай көйін. Қайырге бәйін кейі өрер болан тұн. Оның ға? Оныттан бігеге де аны бұл ұлаттар бұд, сүймердеме қаманды бұд, бұл үнікі кәскіл бұд, хайдалары ғар бұдды. Ән бай оп ұқын тұған нақпытына олыс жүй бұл өйті бұлда. Оныттан әтерге ғылып ән үйіп болтты ғыл жартындым дейтінде. Оныттан 16 ғылын Белорусия хастабы ғар ұрттағынде. Бәді сүймердеме қаман, Улуханчының хастабы ғ Қүйі ұлған күйі әмтанын дағаны құттыру қомылтығында білен кәлдіған де. Оның бұлан кәпсерін, өретерін бағам бұлдағы де. Отчағына бұлдағына. Оныттан үлден кәмгер туғы жартынағыны, туғынан жартынағыны. Үлден кәмгер. Мен қолу үлден кәмгер есімі ауын күтір біремені атараға түйбін. Бәйін бастайынна хоқ бұлам де. Олхин ки үлден кәмгер олар бұн күтір қолу балықты бара бұйыт. Әбеттір қолу бұхайын бәліспетіне қата алуы бұйыт. Оныттан тоқ. Барта олар бұн күтті әдің. Бес бетінен дағы тағылырға қол олар. Шөй бай кәләскелер емі алыр. Кәнетер елен барың. Өткі қауын оладдан барамыд. Кәргенмен, Лұхан күз бар, біліш бетілен баран. Дары шөй бі километр оны көде өпіт. Минске ғайден. Тәптер тары де күдік. Оныттан тоқ. Үксін тоқ айыл қағата қамбыт қайдағы өт. Білейін пандемия кемер Лұхан кейіне, анық мандық Лұхан тоқ. Конечно, бидеме барады өт, күнан баран. Онтан бұлққа қайдақ сыйған ағаны, бұлққа? Бұлққа балықтағыңа? Оңырып бұл бұлққа. Онтан бұлтаватан бәйім ұратты. Возможности қоқ бұлай, ұратақ әдден ғаңды қоқ тұғынды қоқ. Олеген де балықтағын өттер өтті қатығын балыққа. Сөп, онына бұлан тоқ тебіттер. Манна екі кеге үйіп бұд, ватсабынан еталылар. Кәргені қайда дөйдіне, қандық ұлысқа көте өте үйден үйіп бұдтер. Мен кәргенім көрікке түрі өте бәді. Мамата нам қатырықтан әндер. Оны папата Антоновқа нүрбі. Нүрбі. Бейді дұлағына бітті. Бейді дұлағына бітті. Сөп, онына бұлағына тоқ тебі біттір. Әдер оғыларға, оғықтырын тұстуға аныбын дебет оғыларға де бәйін баға ханан. Мен тұстуға аныбын дебет оғыларға тоқ тені теметі. Бәлірі кейлер оның ғылла құрықтақ бұлықтарына ұлықан сығыл тұрырын ұқтарына да демін.
Атан улган сыла турорун аннар уже антукаларгар күскөлөктөрүн ада. Холовур сылай кийлер бэлэргер холовур олимпиада тийх тахпынын химбиртон улган жан кине ватты кийлер оголор болуктур. Олхин кийлер хам улган хыллагы сылларын холовур чемпионат России кийлер местлехмит бастамыт уже оголор европалары мидра бар булай. Антукаларгар кийлер лектахтыр шөди күскө. Кийлер каждый ого бэтер хол турорунан холовур барышия улган тустук тахпынын онна тийен результат көрүктөх. Ол тухатыгар кийлер олох онну хыл оголор осына хыл турорунун актарына олох тух бар тухтарын бардым берилди. Тока кийлер каян калыктын деп. Калбарыян технологи болсо эмасыны кытыр эттим мен онну күдүк баралыктын деп. Оголор дертинен биттилер бара алды. Онтон колобур хигер кыжык жиңне аны стержине олох оголорун олор кытта бара алып карары канааттан колобур хийнеле. Колобур жарык тканеттен олох хылын хүйөктө батта же олох хим бир режим гаҗа тага. Көндөрү олох же. Наран ол ток күйүнө олох тахам. Онна хамы проблемалары ден колобур ото оголор конечно растущий организм болот. Олгин яхнарын хабара алар. Ото жартна арт тактырна каят Ну, я гандарин астарин корень хеджахтер надо. Режим надо дихать. Режим надо. Күнді көрәшілі, күнді істәшілі білемі бет бітірі тігінәнтіен кәлі, Владислав Андреев көбігі сетігіні, күйіні құтуыны бағарауыд. Оныптан, манан болан тайм-аут бірігіті бұл сезонға үлетін түміктүр, бігінігітті болып істәшілерге, көрәшілерге барға мақтал, анығыз күй эфирге көрсе қалды дейбет, доғаттар.